Hmunkip ih ummi duhdawtmi Chin Today thazaang in petu pawl, Chin Today hmin in nan kutnem kan lo kai. Tuizan hi December ni 22 tlawngkai ni nga zan a si ih, tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Mandalay siangpahrang inn telin ralhrang umnak panga cu ṭumkhat rori ah an do tlang. MNDAA pawl cun nasa tein ralkap a khawl rero tiin HRW in a rel. Malaysia le Thailand ram ah ralhrang pawl in ramleng thleng Myanmar hnaṭuan pawl hnen ihsin sia an khonnak ruangah duhphorhnak an tuah ding. Drone ralkap minung pathum cu ralhrang pawl ih an kai ih an that cih. Buthidaung khuapi zin ralhrang pawl ih an phih ruangah thilri man pawl nasa tein a kai ti pawl tla an si ding. Thuthang kan phuanmi a thawk in a cem tiang ngai dingin kan lo sawm. Kan thupi ah kan lut hrih mai ding. Mandalay siangpahrang inn telin ralhrang umnak panga cu ṭumkhat rori ah an do tlang. Mandalay khuapi sungih number 4 palik sakhan, number 6 palik sakhan, number 9 palik sakhan, U Bu Ṭhawng le Mandalay siangpahrang innpi ih Daihmu umnak, Duh Daihmu Ahmat 161 telin ralhrang sungkua pawl ih Yadana pungkhan mah pawl cu December ni 20 ni sim lamah ṭumkhat do ih an do thu Mandalay khuasungmi pawl le ralthuam kai pawl in an rel. Hi doawknak hi khuapi donornak le Suipi Su donornak tiin mipi ralkap pawl in drone thawn bom an thlak. Drop for Justice ih ṭuanvo neitu pakhat in kan zaten ṭumkhat do ah kan do tlang tiin a rel. Palik sakhan pawl le U Bu Ṭawng ahcun drone thawn bom an thlak. Siangpahrang inn sung cu Sathuwa ih kamikaze telin mawngtu nei lo vanzam pawl hmangin an do. Kamikaze hmang cin cun an besia tak ding. Hriamhma ngah zat hi cu theihfel a si hrih lo. Bu ahcun mi na phurtu mawtaw pahnih a suak tiin an rel. Hi doawknak ah drone thawn bom thlak ih do a si ih Mandalay ramṭhen ih battalion pathum ihsin paruk le Sathuwa ihsin team ruk Drop for Justice pawl thawn ṭangkhawm in an do ih Ṭhawi Pitsaw ṭehdung pawl thawn doawknak cu Brave Warriors for Myanmar, BWM ih bomnak thawn No More Dictatorship, MND, PDF Mandalay Security and Special Task Force, Mandalay SSTF, Pin U Lun ramṭhen ih mipi ralkap Pakapa pawl thawn ṭangkhawm ih an do thu an phuang. Number 6 peng palik sakhan ih um pakhat cun, tini zan number 6 sakhan lamah dung le deng ti awn ring tak pahnih kan nei. Cuti a awn ruangah sakhan ih um palik pawl an zaten an tlansuak thluh. Thawmvang a reh hnuah mi na phur mawtaw pawl an ra thleng. Ralhrang pawl cun zinkhamnak ih an ret ṭheumi thilri pawl an ret bet in an rel. Cuih hleiah December ni 21 zinglam nazi 2 luan hrawngah siangpahrang inn laifang ih zungbawi pawl umnak inn pawl cu hmuitin ah ret tahratin pukpi 107 mm lungruk thawi an do thu khal BWM in thuthang ah a suah. Mandalay Nanmyo kiang ih um minung pakhat khal in zinglam nazi 2 hrawngah Nanmyo dun sung ihsin puak awn voi ruk rori kan thei. A awn cu a rin natsat tuk ruangah kan itthat hman kan ṭhang duk di thei. Nan dun sungah ziang a cang ti cu kan thei lo. Tuini cu nidang hnak ih tam in zin an kham ih mi an chek rero kan hmu tiin a rel. Cuti an donak ruangah ralhrang member a thi an um men thei ih building siat le thihhlo a um le um lo hliakhlai rero a si lai thu mipi ralkap pawl in an rel. Mandalay ramṭhen mipi ralkap pakhat in khuapi hi kan duhduh tikah kan sim thei ti langternak ih kan tuahmi a si. Tui kan thil tuahmi cu a tenau tuk lai. Hi hnak ih ropi sawn kan tuah thei lai. Tuah khal kan tuah ding ih cuih caan ah mipi pawl an rak theithiam hram uh tiin a rel. Hi thil cang ruangah ralhrang pawl in Telegram group ah Mandalay siangpahrang inn telin palik sakhan pawl cu do tuar a si lo. An ruahnak sunmang men a si. Thuthang dik lo le a lem men an rel. Siangpahrang innpi cu drone thawi kah a theih lo, drone a parah a zam thei lo tiin ralhrang pawl cun thu an phuang. Tuah Suipi Su donornak khaisang dingin le mipi pawl khal ralhrang pawl ih puai le anmah thawi pehpar awknak hmun ih feh lo ding ih an ngen ih hleiah ralhrang member sung khal in CDM a tuah hrih lotu pawl cu mipi thawi ṭangrual ih a rang thei bik ih CDM tuah dingin forhfialnak an nei. MNDAA pawl cun nasa tein ralkap a khawl rero tiin HRW in a rel. Shan ram thlanglam ih hmunkhuar MNDAA pawl cun doawknak ihsi tlansuak khuamipi pawl cu an duh lo na cingin ralkap thar sersuak dingah an kai a si tiin HRW pawl in December ni 21 ni ah thu an suah. Kokang ralthuam kai pawl ti ih theihlarmi MNDAA pawl cun mipi pawl parah hmuhsuamnak thawi an tuahmi pawl cawlcih dingin HRW cun dilngennak a nei. Human Rights Watch ih Asia Director Eliane Pearson in Myanmar ih mipi ralkap MNDAA pawl in mipi pawl cu ralkap ih tuah dingin an kaih ruangah dan nasa tein an buar a si, tiin a rel. Mipi pawl cun Myanmar ralhrang lo le mipi ralkap pawl cun an hnen ih ra lut dingin an nornak le an sawmnak pawl cu ṭih loin a himnak hmun ah hawl theih ding an si, tiin a rel. Unau thum pawlkom cu October ni 27 ni ah Shan ram thlanglam ih ralhrang sakhan pawl cu an do ih 1027 donornak an rak thok. October thla nelam ih an do awknak ruangah mipi ting 6 hrawng cun an umnak hmun tlansan in a himnak hmun ah an tlan ih Shan ram sungah mipi ting 1 hrawng cu an umnak suahsan in an tlan. Do awknak ruangih ra tlansuak Laukei ih mipi 10,000 tel cu MNDAA pawl in tuihlan ah lo lakzin on in an rak bawm nain ralken pawl ih phone pawl le minung tamtak khal an kaih thu khuasung media le mit rori a hmutu pawl in an rel. November ni 24 ah Myanmar le China ramri kiang ih Laukei khuapi ihsin Chin Sui Haw ih ra minung pasarih cu MNDAA pawl in an rak kai. An hmuh netabiknak cu Chin Sui Haw khuapi lenglam zin sir ah a si, tiin kaihtongtu sungkua pawl cun Shan Tandaw thuthang zung ah an sim. November ni 27 ni khalah Laukei le Chin Sui Haw khualeng ah MNDAA pawl ih an kaihmi mino tamtak an hmuh thu Laukei ihsi ra suaktu sibawi pakhat cun a rel. MNDAA pawl in bike mawng mipa pawl cu pahnih thum lai a hlawm teten an hruai, tiin sibawipa cun a rel. October thla hnu lamah Laukei khuapi ihsi ra suak nain inn ih thleng hrih lo mino minung pasarih ih nu le pa pawl cun MNDAA pawl hnenah an fale pawl thlah dingin dilngennak ca an kuat. Mino an kaihmi pawl hi Namsan peng Mankeih khua ih Ṭaawng miphun pawl an si, tiin HRW cun a rel. Malaysia le Thailand ram ah ralhrang pawl in ramleng thleng Myanmar hnaṭuan pawl hnen ihsin sia an khonnak ruangah duhphorhnak an tuah ding. Malaysia le Thailand ram ih thleng Myanmar hnaṭuan pawl cun ralhrang pawl in sia an khonnak duh lo ah duhphorhnak tuah dingin nasate an timlam awk thu Myanmar hnaṭuantu pawl cun an rel. Thailand ram Bangkok khuapi ih UN zungkot ah ralhrang pawl in ramleng thleng Myanmar hnaṭuan pawl hnen ihsin zatek 2 sia an khonnak cu December ni 17 ni ah duhphorhnak voikhat an tuah. Tuihnu khalah Myanmar Embassy pawl hmaiah tuah peh vivo kan tum, tiin hnaṭuan pawl cun an rel. Cuvekin Malaysia khalah ralhrang pawl in ramleng thleng Myanmar hnaṭuan pawl cu duh lo cingin sia khong dingin nor an si ruangah Malaysia thleng Myanmar mipi hnaṭuan pawl cun duhphorhnak an tuah ding thu an rel ve. NUG cozah cun ramleng ih hnaṭuan Myanmar mipi pawl in ralhrang pawl ih innlam sumkuat dan ding an tawlrelmi duh lo ih an rak dokal ruangah ramleng ih thleng Myanmar hnaṭuan pawl hnenah a lung a awi zet thu December ni 2 ni ah thu a suah. Ralhrang pawl in anmai ṭanghma ruat in mipi pawl thahnak dingah an ṭul zetmi sumpai pawl cu ramleng ihsi ngah theinak an hawl ih ramleng ih hnaṭuan Myanmar mi pawl cun an thlahlawh ih zatek 25 cu thlatin si maw, thla thum voikhat si maw, kuat tengteng ding a si. Cuih an sum run kuatmi cu anmai tawlrel sakmi sumpai kuat awknak lawng ih kuat ding a si, tiin an rak tuah. Asinain ramleng ih hnaṭuan Myanmar mi pawl cun ralhrang pawl ih thusuahmi cu dokal in ralhrang hnen ih sumpai an kuatmi zat hi tuihlan ih a rak kuat dahtu zatek minung 10 hrawng lawngin an kuat a si, tiin NUG thuthanmi ah a tel. Sumpai kuatmi pawl ralhrang pawl hnen ih thleng lo dingin ramleng thleng Myanmar mi pawl in nasate lungrual tak ih an dokalnak ruangah ralhrang pawl cu ramleng ihsi an sum ngahmi a mal zet thlang ih NUG cozah khal in ramleng thleng Myanmar hnaṭuan pawl hnenah a lung a awi zet thu a phuang. Drone ralkap minung pathum cu ralhrang pawl ih an kai ih an that cih. Sagaing ih um Kata ih Mingala Tokha khuate kiangah hi thil hi a cangmi a si, tiin mipi ralkap lam cun an rel. Tu hrawng hi ralhrang pawl in hi khua ah mipum an pun aw ciamco, tiin khuasungmi pawl in an rel. Thah a tongtu drone mipi ralkap minung pathum hi ralhrang pawl an umtudan hliakhlai ding ih an feh rero lai ah vansiat malmak ah lamzinpi ah ralhrang pawl thawn an tong aw ih cutin ralhrang pawl cun an kai cih. Cutin ralhrang pawl cun an kaihnak hmun ah an that cih. Khuamipi pawl cun tu hrawng ralhrang pawl hi a hlan hnakin an hrang a thak zet, tiin an rel. Thah a tongtu drone mipi ralkap minung pathum hi Kata PDF pawl an si. An kum hi kum 30 hrawng an si hai. An hmin hi cu an tarlang lo. Buthidaung khuapi zin ralhrang pawl ih an phih ruangah thilri man pawl nasa ten a kai. Rakhine ram Buthidaung khuapi cu ralhrang pawl in leizin, tizin pawl an phih ruangah thilri man nasa ten a kai a si, tiin Yangon Khit Thit Media thuthang zungah simtheihnak an nei. Buthidaung khuapi zin ralhrang pawl ih an phih ruangah thilri man nasa ten a kai ih khasuan sen cuai khat ah hin 50,000 a thleng vohvo. Khasuan var cuai khat 60,000, siti lang khat ah 18,000, hmakphek cuai khat ah 10,000 le petrol liter khat ah 27,000 tiang nasa ten a kai, tiin khuasung mipi pawl cun an rel. Cuticing cun duh vekin lei ding hman a um lo ṭheu. Leipar zin hi an phih thluhnak thlakhat le hrek a si zo ih minung um pawl khal ziang hna hman ṭuan a theih nawn lo. Ni ziat tiang hitin a um ding ti kan thei lo. Hitawk ahcun milian le farah kan bang aw thluh zo, tiin khuamipi pawl cun an rel. Buti ṭawng peng sungih ralhrang le KIA pawl an do awknak ruangah ralhrang pawl cun ralthuampi pawl thawi an kai hleiah mipi pawl par khalah zawnruah zaangfahnak nei lo le nunrawng takih an cangveih sinsin thu khal khuasungmi pawl cun ninghang le lungsia takin media pawl hnenah sim theihnak an nei. Tuizan ih thuthang kan phuanmi cu hi hmuan kan duh tawk hrih ding. Na duh zawng le na lungkim zawng a um asile like le share te thawn in rak bawm ve aw. A thawk in a cem tiang in ngaisaknak parah tampi kan lungawi.